oh kallur, millal tuled sa tagasi? Ma igatsen neid päevi, kui sai mängu asju. Uus nädal on. Mm-hmm. Uus advent vist. Täna on teine advent või leile. Ma ei tea, ma mõtlesin, et nagu... Iga nädal on mingi eriti. Et ma mõtlesin, et need kõik on adventid nagu iga päev, mis me oleme teinud. Ma tead, vist on pühap. Ma ei teagi. Ma ei ole kindel. Ma ei ole väga usklik. Ja. Mida advent tähendab üldse? Aga ma avan siis esimesena. No ja, vaata, mis sul on. Eelmine kord mõlemal oli veits selline, noh, natuke pettumust valmistav päev. Jälle väike. Vaatame, kas kummalgi meist ei, on täna, see kord parem. Täna on nutune. No, näitan vahepeal oma kalendrike niipidi, aga no vaadake, kui väike on number 8. Sul on mõned suuremad seal tulemas veel muidugi. Mul on paar nagu jah, päevakust aga... ja peapopkorni, aga... Mis see seis üldse meil ongi praegu? Ei. Enne ma võitsin 5-2 vist, jah. Jah. Võibolla, ma ei... Jah, 5-2 on praegu. Oi, siit tuleb bängerasi. Ma ta kättega saaks, oleks väga hea. Aga ta on siin väga tihkelt sees. Mm. Ja tulen... Oh, ei... Mis hõõvastab vaadata juba on ju. See on see bänger asi või? Jah, oota, see on kleeps ka. Põhja surutud. See on nagu mingi tünn. Jah, see ongi. See on see, seda tünn, kus sa lõkkad. Täitsa pekkis, mul on tünn, mine munni. Ja mul on bänger, mul on eriti bänger tünn, kriibuline. Mul on dinosauruse fossiil. Siin on T-Rex on surnud. On tõesti, jah, vaja. Fossiil, jah. Üles kaevamised on leidnud fossiili. Jah. 6000 aastat pärast selle dinosauruse surma. Minu firma on Fundrise. Jah, jah. Ma alas nüüd avastasin, Fundrise on selle tehtud. Fundrise. Fundrise, jah. No, seda funni on nagu veits vähe minu meelest seal. Aga noh, ei tegelikult päris bänger tünn on. UK firma. Jaa, parem tegelikult CVR paremini. Kui see teerull. Kui jah, täpselt see teerulli. See, kui ma saaks selle siia sisse panna. See suurus on ju sama. Jaa. See, mis on päriselt loodud veeremas, ei tee seda hästi. Jaa, täpselt. No, jah, vaatame. Vaatame, kas see on nagu, ma saan käia selle kaardi, kui see hetin on saurusega, ole, ma olen nagu, et tema on surnud. Jah. Yeah. Enne ja pärast. See on nagu see teleturu, need reklaamid. Enne ja pärast kasutamist, saunapelti kasutamist. 8. Ma arvan, et jah. Või, see läheb isegi mul peaaegu pöidla peale. Okay. Mul on ka nüüd päris väike siin, päris pisikene teine. Tillu, lillu. Aga ma ei tea. See võib isegi huvitav olla. Okei. Okay. Vaatame, mis siit tuleb. Kas siit tuleb mingi beebisaurus? Kas sa saad... Okei. Okay. Oh, wow. See on mingi taim, või? See on vist mõeldud see, need... taimed, mis seal nurga peal on, mis need lihasööja taimed. Ma mõtlesin korraks, et see on mingi torupill või midagi. Mingi. See on nagu see mu magu või nii. Yeah. Kas siin on veel midagi või? Või siin põhjas on veel... Mm-hmm. Siin põhjas on mingi porno ajakiri ka veel. Aa, ma arvan, et see on see pealmine osa. Nii. Aa, ma pean selle kuhugi vulkaani külge panema. Ah, see on... Okei. Okay. Vaata, see vist käib mingi mitmeks osaks. Okay. Jah. Aga see on, noh, sa ei pea võtma seda mitmeks osaks. See on juba eel valmis pandud sulle. Vau, wow, sa saad kaunistusi. Jah, selle augu poole.
Müüsid sinna. Ei sinna ei ole. Oot. Jaa, võisin siis niimoodi. Jah, nii pidi vist tunda. See on ainukene kaunistus, mis sinna külge läheb. Üli veider. See on frustratsioonipäev täis perele. Sest laps juba nutab ju. Või ta on selle juba katki teinud? Las ma ka piilun korra. Ma olen ilus vaadata. Ma niimoodi peaks olema vist, jah. Kuidagi siia vahele käinud. Aga siia slot ei lähe, jah. Ei lähe. Ta tundub, et ta on nagu täpselt siin ääres. Võtan. Jah, ta nagu peaks jah käima sellega sinna peale. That's it. Aga see ju ei püsi seal. Ma vaatan, kui väga ta slot ei taha minna üldse. Aga jah, tal on lausa see nagasin. Kas ta nii pidi tehniliselt läheks? Ei lähe nii pidi. Aga ma mõtlesin, noh, äkki ta vale pidi selle kokku pannud, aga ei ole. Jah. See jah, siia sa käib, aga võibolla siis, kui see asi peale käib. See on täis nuttu. Mida siis üldse on isegi? Ma ei ole kindel nüüd, kumb võitis. Tõesti jah, et iga päev laps nutab. Vanemad on nii ahastuses. Kommi kalendrid ka, aga see... Võtavad juba, et ma viskan ära selle, siis tuleb üks päev, tuleb dinosaurus. Okei, no võibolla on tegelikult hea. Hoiame veel alles. Ja siis järgmine kaart. Ei püsi! Jah. Veel liimima seda mingi seal mäkerdud lapse. Laps jääb lima sama. Otse pakis. Jah. Ma selle saan lahti teha. Siis kui vulkaani saab panna, tellised see üks jupp, mis sa said, mida ei saa kasutada, see vist peaks olema see kraatri osa, mis hoiab seda lima. Ja siis seal see voolab. See osa peaks vist hoidma seda. Magic slime. Täna sa ei tee lahti, see ei ole väärt seda. Jah, siin on palju asju, mis nagu on ootel. Hoiame lõpliku hinnangu siis. Nii pidi on isegi oleks nagu lahedam, kui kombineeriks. Jah. See on nagu mingi asi. See on mingi tegelene. Laps mängib sellega. Pss, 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 pss. See mingi kasvab välja siit sellest radioaktiivsest jäätmest, mis siin tünnis on. No täpselt, noh. See oleks midagi. See isegi niimoodi püsib. Aga... Mis seal ikka? Eks siis... Ma ei tea, sööme, kumb see sööb? No... Ma arvan, et sa peaks sööma tegelikult täna. Arvata. Sest see on lihtsalt tünn. Aga sinu asi ei toimi ju. Mis see on? Minu oma vähemalt seda tead. See on see lihasöö ja taim. See on see vaata... Sa oled nii kaugel maas, et ma annan selle sõnud. Siin on need suuogad ja ilusad värvid ja... Okei. Ma pean number 8 sellest leidma. 18, 16, 21, 8. Candy cane. Puhas suhkur. Candy cane. Kunagi oli... Selline film. Oi, piparmündid lõhn on tugev. Nüüdke film oli nagu... Äkki selline nimi oli Joyride.
kus oli siis mingi kamp noori, kes sõitsid ringi ja neil oli see raadio, vaata, millega need veokijuhid räägivad üks teisega. Ja siis nad tegid mingit tünga mingil ühjel tüübil ja siis see tüüp hakkas nüüd nagu veokiga taga ajama tapma. Ja siis... ja siis oligi see, et nad nagu peitisid seda tüüpi, et nagu... Et üks tüüp teeskles, et ta on naine ja siis ta rääkis selle veokijuhiga läbi raadio, ütles, et... Et mingi, noh, teeskles, et ta on naine. My name's Candy Cane and I sure wanna meet you up and make sweet love to you. Ja siis ütles, I'm at the you know, Bay Ridge Motel in room 9. Ja siis tegelikult seal toas oli mingi teine mees. Ja siis see veokijuht läks sinna ja siis sai vihaseks ja mõrvas selle tüübi. Ja siis hakkas neid noori pärast nagu veokiga taga ajama ära tapma. Ja siis ta rääkis nendega ka raadio vahendusel. Candy Cane, Candy Cane, I'm coming for you, Candy Cane. Väike niuke trivi ja... Võite otsida seda filmi. See näeb nagu seda siit. Ta ei näe õnneks. Mine, jah. Ma see ei ole tore. See sealt biohazard tünnist. Proovin ka. Ma väga pipar mindinud. Okei. Okay. Ei, see on probleem, ma ei saa kätte seda. Pipar mind teid sa meeldib. Ma olen seda ainult sügavamale. See jääbki sinna halitama mädanema. Mul on tunne küll, jah. On... Ma ei saa. Pärast on vaja kasutada seda mingi muu asja jaoks. Mingi päev 13 tuleb mingi vedelik, mis sa pead sinna panema. Ja siis sa ei saa, sest sul see... Limaga uun välja. On Candy Cane on ees. Candy Cane. Candy Cane. No tule välja, ma ei saa. No jah. See on sügavalt kinni. Aitäh, et... See on meie reaalsus nüüd. Aitäh, et täna vaatasite. Ma hoomiseks proovin selle kätte saada. Külapood on sinu ees, sinu kõrva auguse ees.